Umdyarho we-Comrade Marathon asiyondlwane iyanetha, kwaye loo maqhina neminqantsa aqatyelwa kuphela ngabo banomonde nabakwazi ukunyamezela. UJabulani Nkosi oneminyaka engamashumi amahlanu anethoba ubudala uwagqithile loo majingingqiwu kwixa elingaphambili. Kungoku nje uza kubaleka umdyarho wakhe wamashumi amathathu we-Comrade kule mpelaveki. Mina uthi ngisuke ngibe right empilweni yami uma ngigijima. Iyona yenza ukuthi sengathi ukugijima ngithanda khona ngoba bangagijimile inhliziyo yami ayibe right. Unkosikazi wakhe uthi sele behamba umyeni wakhe soloko encunca xa ehamba kangangendlela athanda ngayo ukubaleka. Ukanti abaphathi bakhe emsebenzini bathi bamnqwenelela impumelelo kulo mdyarho kwaye bathi ubahombisile wabenza abantu ezizweni. He's like one of our I can say symbol of Sibanye as well, that he's representing us. We will be like in a position that to be glad seeing him getting a silver one. Onke ke amehlo aza kubethe ntsho kuJabulani Nkosi ngecawa kwaye uthi ufuna ukongeza kuthotho lweembasa zakhe anazo ze kananjalo afumane enye imbasa yesilivere.